Am am gëtt erëm um. Et si schonn zwee Leit vun hinnen dran. Okay. Commentaire kann ee leider net kucke goen nom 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 CW. Ragnarök. Ah, ech gi just enke raus kucke wat fir Kaart. Also de Stream leeft lo, mee ah lo gëtt e mer ugewisen, ok bon. Jo, mir gëtt en och. Ah, ech gi just enke raus kucke wat fir Kaart. Ech halte fir d'Frecken net mäi Motorrad fräi. Wéi sinn d'Reegelen wou ech maache muss? 12 Rennen. Eemol 12, ouni Bots. Ouni Bots, jo ok. 150 cc. Wéi sinn d'Reegelen? 200 cc. Furiose Items. Furiose Items. Komm schnell 50 cc an da si mer nach um 10 Auer. 150 cc. Ja ech hoffen och dass mer kuerz virun 10 Auer fäerdeg ginn. 200 cc. Sou, Sinn nämlech nach fort op eng schwätze Plaz Säcker warten. een eppes. Hallo hallo. Jo also häerzlech wëllkomm bei Ja, okay, dat geet schonn duer, dat geet schonn duer. Ben seng Stream, Sou, äh nee, Ben seng YouTube schwätze Channel. Säcker een eppes. Hallo hallo. Jo also häerzlech wëllkomm bei Ja, okay, dat geet schonn duer, dat geet schonn duer. Ben seng Stream, Sou, Also äh nee, Ben seng Ass YouTube sech Channel. ulauschteren gaang ouni eis Also okay. Gelalls. Okay, voilà, dat misst alles okay sinn. Also ech si mat mengem Mii ënnerwee. Me too. You too, ok. Eric, wat hues du? Roy. Roy. Roy an Daniel? Ech spille Wario. Dat heescht mir hunn zwee Wario. Nee, nee, ech huelen meng Mii och dann. Ah nee, de Mii heescht Lux, ja nee, dann hunn ech de Mii net, dann hunn ech de Wario effektiv. Oh, hunn ech de richtege Mii geholl? Merci, dass du mech, dass du mech drun erënners. Ah jo, stëmmt. Richtege Mii a kee Suit, ech sinn am Standard Ausstattung. Ja, sou. Ähm, 2, 4, 6, 8, 10. Ok, ech mengen, Ech mir froen, sinn ech froen eng Kéier am Skype, äh, Discord no. Willkommen alle Fahrzeug. 48 Rennen, nee, dat ass e bësse vill. 12 Rennen. Ah, dat misst een eng Kéier maachen, en 48 Rennen CW. Si si prett. Si si prett. Si mir prett? I'm ready. Ja. Okay. Ja. Dann geet et lass. Mhm. Allez, bonne chance, ech mute mech nach an ech halen dat Ganzt am Stream dann op. Ja, gutt Ja, Luck Resultater. Ass dat do dee leschte Match am Swiss oder gëtt et nach een dono? Kënnt nächst Woch kënnt nach een. Et sinn der 5 am Ganzen, ja. Same Streck as usual. Déi Woch drop kanns de d'National, also World Cup erëm fueren, also keng Paus, nix. Ah sou, schonn. Ja, dee geet den 30. un, dat misst dee Weekend dono direkt sinn, ja. 30. Ass dat Samsdes oder Sonndes? Jo, also éischten, zweeten ass Samsdes, Sonndes. Offiziell geet den 30. un. Ka sinn, datt ee scho Freides owes spillt oder Samsdes moies. Musse mer kucken, wéi mer Wéi mir do mat Japaner, also d'Australier mol sécher, d'Japaner weess ech net, wéi, et misst awer och déi Zäitzon sinn, ne, wann ech dat elo. Ech sinn esou nachtaktiv. Kanada gëtt spéit owes un 9 oder souguer 10, mengen ech. Ech muss nach de Stär aus mengem Mise eraushuelen. Hunn ech gëschter am Gaming Café gemaach. Also wat si mer? Zwee Vario, zwee Mies an ween ass dee leschten? Ee Roy. Roy. Oh, okay. Et sinn och relativ vill Mies. Ja, schwarze Wéi eng Kostüm. Faarf hutt Dir scho méi? Ech sinn hellblo. Oh, nee, fuck. Atschö. Wou sidd Dir drun? 7. Ja. Mech hannen. Fueren op der 5, 2. 5, 5 sinn ech. Oh mäi Gott. Oh Gott, deen. Oh Wat? Gott. What the fuck? Ähm, Dana, du bass op 3, oder? Ja. Nice, nice. Äh, ech. Hunn. Warte, Si sinn eent, ne? Ja, si sinn eent. Ja. Pass op, Chris. Ja. Okay, gutt. Okay. Pass op, Blue kënnt, ne? Ja, ech gesinn. Déi ass gutt, déi ass gutt fort. Ech kommen no vir, also kommen no vir, sinn op 7. Ah, se huet getraff, et schéngt. Oh, déi Bomm! Oh mäi Gott, ja. Ech ass op einmal geholl. Déi huet se gutt geschoss. Den neue Reds virun eis, ne? Gëtt schwéier fir no vir ze kommen. Okay, eng hunn ech geholl. Pass op, Also, Daniel, eng, ech eng sinn net krut. hannert der. Ja. Ups. Ech misst awer elo awer nach eng Plaz gewannen. Obwuel, gëtt schwéier. Nee! Nach Véierter ginn. Ah, ech krut Reds. Merde. Ass ausgeglach, ass okay. Ja. Si sinn ee Punkt vir oder sou, mä bon, egal, oder zwee. Et war keng gutt Course vun hinnen, well se waren awer am Ufank wäit fort vun eis. Jo, zwar, mir waren zimmlech Ech wäit war hannen. permanent op der zweeter. An Jo, den du waars, du waars deen eenzegen, dee vir war, an den Daniel ass zum Schluss nach virkomm, vun dohier Ja, war ja. et ganz, ganz okay. Ähm, wat huele mer? Ass am Fong Bist komplett du? egal. Wat fir eng? Yoshi's Piste? Okay. Ah, du so, oh, freck. Ah, se net Bon. schlëmm. Si sinn alle béid gutt. Oh nee, net Vulkan geholl. Nee, ech wëll- nee, wann ech giff net, kann mech schon. Ja, Ah, lol. ja. Okay. Dat si Spuenier, fält mer elo eréischt op. Fuck, hunn awer vill Spuenier eng Switch hei. Méi wéi an Finnland a Schweden zesummen. Gefillt, jo. Ah mäi Gott. De Spot ass awer viru war sou komesch. Oh. Ech hun Triple Bananen. Schon. Ja, keng Ahnung. Ja, okay, ja, ich weess, was Oh, wéi kann ech den net krut hunn? Wéi schéisst eng Bann op mech? Nee, vun hinnen. Déi Béisen. Oh, ech kritt. Oh. Ech sinn op 3, jo. Äh, op 4, pardon. Ja, ech Ah, probieren komm. just eng Bomm. Okay, dann nëmme eng. Ech hoffen, et huet kee vun eis de Shortcut. Nee, huet kee geholl. Na, war net wäit genuch. Daniel, du bass den 8, ne? Äh. Ja. Okay. Tschö, ich war net gutt. Oh, déi hoer Pflanz vun deem Typ. Alter, das. Gott. Holy shit. Sinn op 4 Oh hei, ja. mein Gott. Oh, de Bullet. Ah, da bass du. Ja, das war ich. Bass du 6, ja. Ja, ech sinn awer am Geescht. Komm, fuer iwwer d'Banan. Oh, das, oh Gott. Oh, wat fueren ech dann hei? Einer den hannert huet Bumerang. Uh, ja. Erik, ech hunn d'Gefill, du bass mega laggy am Spill. Jo, d'ganz Spill ass laggy, also bei mir Oh. laggt et och. Bei mir zwar net. Ech wëll net Leschte ginn. Ech, ech meng, lo huet däin, däin miese, äh, däin, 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 deng Switch sech bësse gefaang, Erik. Nee. Ech kréien Trophäen, ech kréien Trophäen. Haaptsaach ech hunn e Goldschrumm an ech kann et ophuelen. Mir hunn och, mir hunn zu 3 Goldschrumm oder sou. Scheisse. Äh. Oh, an der sechsten. Scheisse. Kuck, kuck den zweeten, Erik, dee gesäit aus wéi den, wéi den, wéi heescht de, Sebastian vun BLG. Lol. Hues gesinn? Ja, ja. Gëtt alles gestreamt, net béis sinn hei. Ja. Naja, wat de Sommersprossen. Ja, mat deenen natierlech déi net. Firwat wielen déi sou eppes? Fir Leit mat Motorrad aus dem Spill ze geheien. Hihi. Ja, mir hu just een. Ach, Mann, ey. Dat ass Ach, gutt, Mann, ey. wann s eng Déi ass Top nach, 4 krut hues. déi ass nach méi schlëmm wéi déi Hierstreck. Ja, fand ech och. Do ass déi optimalste Streck fir opzehuelen am Fong. Ja, wéinst de Shortcuts op der leschter, äh, leschter Kéier oder wéi mengs du oder wieso? Mm. Den ich, wat ech bei dës Ja. Das nämlich hei komplett egal, wou s du starts. Dat ass de Virdeel. Ja, dat ka gutt sinn. Also wierklech vill Méiglechkeeten ze schroomen. A min Top 2 wéi dat ausgesäit. Top 3. Nee, net Top 3. Just Top 2. Okay, do huet een sech virgedréckt. Easy. Den wat ech ëmmer gesinn, dat ass hei bei dem Waasser esou en ëmgedréintene Smiley. Op der Map oder wat? Ja, ja. Oh mäi Gott, okay. Ah, meng Ey, Superhorn ass weg. Oh, ech hunn zwee Boomerang. Da gëtt et. Easy. Ah. Doppelt gemoppelt hei. Oh. Hm. Ech hu Blue. Äh, Das wär ich, ne? ja, Ja. ja, ja. En 10 Stern nur en SC. Hm. Guck mal, Shroom geklaut. Mengen si sech grad géigesäiteg gewetschelt. Oh, ech kréie just eng Mënz. Ech kréien d'Kris. Ja, lo kënnt eng Red Shell. Dat ass dach. Dat ass dach net. Ah, wat man ech? Da kritt hien als zweeten 100 pro Shrooms a kann SCen. Ech kucke mat zwou Bananen no. Nee, net emol. Éischten, nice. Ja, mee soss ass kee vun eis vir ausser du, ne? Ja. Ah, déi Top 4 ass scheiss gewiescht. Ja, d'Spill ass verkackt. Véier Strecken an et gouf nëmmen eis gepickt. Ach. Jo, stëmmt. Si fuere wéinst alleguerte schwaarz, mengen ech, ne? Bal all Ja. schwaarz. Ja, ja. Ja, déi wou mies hunn, déi fuere schwaarz, dat stëmmt. Ja, ass bei engem Numm wéi Ragnarök och net wäit hirgeholl. Si hu guer kee Vario, ne? Ne. Si hunn e rosa Gold Peach, awer net en Gold Mario. Gold Mario, ja. Ah, nee. Oh, dee Boomerang. Easy! Ech weess net wien de Boomerang geschoss huet, mee deen huet een. Ah, okay. Oh Gott. Oh. Oh mein Gott. Oh, déi huet dech getraff? Mhm. Ech war voll niewent der. Déi konnt Oh, dech guer den, net treffen. déi gréng. Déi konnt dech net treffen, sorry Eric. Jo, ech schéissen se scho guer net méi lass, gell, well Ja, huet also kee du muss Wäert. wierklech waarde bis de Du muss wierklech zwee waarden Met bis. zwee Meter virums de bass. Ja, ja, ja. Also ech sinn op der 2, ech hunn d'Rosa Gold e bësse gemobbt. Wat zéien ech hei fir eng Merd? Oh, mä gëtt et der net. Oh Daniel. Oh déi Bananen, ech hunn net opgepasst, Schäiss. Da läit eng Banann an der Kéier, opgepasst. Oh. Wien ass 8? Ech. Ah, ja, okay, ja. Dat gëtt et net, dann zitt dee Rouder, mäi Gott. Gotcha! Oh lol. Oh mäi Gott, mir hunn nach Plaze gutt gemaach mat där Blue Shell, oder? Ja. Oh, ja. Oh, wat e Gléck. Ech hunn den Nägel do nach ugehal. Ah, dat ass nach eng Course. Ah nee, geet jo Nee, et un geet eng Ja, weider. zweete Stréck. Ähm, wat elo? Marios Piste fir de GBA. Ja. Ja. Ech mengen ech fueren an Zukunft nëmmen um Fernseh. Ech komme mer iergendwéi besser vir um Fernseh wéi am Handheld-Modus. 5 Strecken, dovunner 3 meng. Stëmmt. Wat hues du haut giess? Ja. Zweemol zweemol gegrillt. Kléngt gutt. Elo och fir owes iesse Gyros, dat huet mer anscheinend och gutt eppes bruecht hei. Schéin aus dem Mond sténken, awer dofir gutt am Mario Kart sinn. Ech fueren an deem seng Gréng dran eng Wett an do ware mer schonn dra gefuer. Mäi Gott. Ah, ech trau mech guer net an dësem Gewulls eng Wetschell ze schéissen. Hu se trotzdem geschoss an ech weess net ween ech getraff hunn. Bananne op. Ah, schued, dass déi Banann net gehit huet. Ach, mein Gott. Abseits den éischten eng Red Shell. Ech wann een deen nicht mat Schroom si wëllt, gëtt een direkt iwwerrannt. Der aner bass du drëtten? Ja. Oh, Ja. du Houer. Nice. Ech hunn 3 Reds hannert der. Gëtt et Ähm, net. ech meng dat wär ze risky fir elo Nee, ofzebremsen. nee, nee, ech fuer weider. Ech. loossen, ech loossen meng drëtt Plaz, jo. Jo, dat ass dat Best. Blue Shell. Ah, dat ass net méi duergaangen. Hat nämlech nach Triple Reds, mee hat scho grouss, ze grousse Virsprong. Ja, mee dat do sinn awer mensch Win Races, wa mer sou weidermaachen. Siwen, Ja, siwen. mit Gesamt ass lo net sou gutt. Ja. Mee dat ass awer och, dat ass och just e klengen Ënnerscheed. Ech menge si hunn zu 3 hunn sinn 30 oder esou dobäi. Mm. Jo, an du bass halt bei eis extrem. Ech hunn och en Drécherberäich an all déi aner vun eis sinn awer op deen allerleschte wäit vir, also 9 Punkte vir op d'mannst. Okay, jo dat ass scho mol gutt. Jo. Donut Ebene 3 géif Nee. ech soen. Oder Wilde, Wilder Wipfelweg. Jo, oder wéi si Gruselwusel, dat geet och. Ah nee, bitte net. Ah, domat hunn ech gewiwwert. Ech huelen Wilder Wipfelweg. Wilder Wipfelweg. Boah, sinn awer nach trotzdem nach e grousse Virsprong. 34 Punkte Virsprong. Ah, dat geet. Ass awer an wéi vill Coursse sinn et nach? 9 Courssen awer machbar. Äh, net 7, Quatsch, an 7, 7 Courssen. 8. Ja. War elo den éischte Grand Prix. Ja. Ah, dat ass awer net, dat ass scho kee schlechte Virsprong fir esou ee Grand Prix. Ja, mir hunn der scho 5 gefuer. Oh, egal. Ah ja, 5. 5. 7 Strecken. Ja, mee dat ass machbar. Dat krut ech elo kee gudde Start hin. Ech hu mäi Start och net, also ech hunn e komplett verschass. Also ech hunn net komplett verschass, ech krut e bëssen eppes vun e gudde Start, mee awer net de beschten. Natierlech geredshirted, ma fuck this game. Oh nee! Also ech ginn all Ronn war ech op mannst eng Kéier letzten. Ëmmer, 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 ëmmer. Ah pardon, dat do war meng Schold, ech hunn net, ech hunn net dru geduecht mam roude Kostüm. Deet mer leed. Dat war Wat elo war dat? Wat wierklech hues mech géint mat Piranha, oder? mat der Pflanz, jo. Ja, dat ass, dat ass, dat ass Mee guer ech kee war och Problem. geziilt op dech zougefuer, well ech gemengt hat, du wiers Géigner. Ech hat och lo ee grad meng Green Shell matgeholl, ech weess net wéi, ech weess net ween, ech hoffen just kee vun eis. Nee! Oh! Déi Feierplanz, holy shit, déi war gutt. Oh, 3 Auwärts. Oh, du Pisser. Oh, nach eng Kéier 3, déi hunn zu zwee Dräierwets, dat gëtt et dach net! An dann dréckt mech deen een nach aus der Double Item Box eraus. Ech kéint katzen. Oh. Oh no. Also Keng den eng Mënz. Scheisse. Wéi eng Plaz hues du Erik? Oh, du bass éischten. Éischten, lo net méi. An hatt huet eng Red Shell. Ja, an ech ginn nach eng Kéier geredshelled. Ween ass Véierten? Ah. Oh, könnt ihr noch. Nee, gëtt et dach net! Ah, du gëss nach essen. Ja, dat war eng Oh, Oh, gutt. Do war zwar Mann! gutt Course. Prinzip. Ech gouf ongelunn, ech gouf 6 mol geredshelled. Und dräimol waren Triple Reds. Wat hat der elo gewielt? Wilder Wipfelweg, ne? Jo. Ja. Ech hunn d'Mares-Piste vun der Wii U geholl. Ech fannen déi genee esou gutt wéi d'Wilder Wipfelweg. DK, Donkey Kong. Se hunn wéinstens opgi mat hirer enger Streck do. Dat gefält mer. Ja. Ech meng DK Jungle ass lo déi éischt Kéier, datt ech an engem CW fueren op der Switch. Sinn Drëtten. Si sinn direkt niewent der oder hannert der oder wat och ëmmer. Ja. Bass de Éischten, Chris? Äh, ja, nee. Ja, nee, awer keng Ahnung. Ja, lo sinn ech Éischten. Ech halen d'Red awer léiwer. E bëssen dëck interessant hei. Okay. Triple Reds. Hues de getraff, gutt. Sinn zwee. Sinn dräi. Ech hunn zwar mat der Brand geholl, mee dowéinst konnt ech dee kuerze Wee net zéien. Bass net méi Drëtten, oder? Nee, dach lo rëm, mee déi Red Shell ass halt laanscht gaang. Jo, jo, kee Stress, mee just fir ze wëssen. Ech hunn e Bob-Omb op der Bréck. Ech hätt, ech hätt eng Blue Shell. Jo, hal. Oh Gott. Wee wëll se? Keen. Ech hu lo Triple Greens, ech krut nämlech meng Banann geklaut. So Mee ech sinn Bescheed, nach wann wäit s vun du der vun engem, fort. so Bescheed, wann s du d'Blue Shell vun enger, vun engem Boo geklaut kriss. Ah, du bass Leschten. Den Letzten. Oh Mat Gott, Misär. Ofstand. Weess ech, ech probéieren och schonn hei déi ganzen Zäite mat den Itemboxen, fir dass ech Ja, sorry. super Ah, kannst rumkréien. näischt maachen. Sinn déi, ech sinn ëmmer déi éischt Ronn vir an da ginn ech, ja, sinn ech dann déi ganz Zäit. Ähm, goufs Gouf du getraff? getraff. Foto, Ja, ja, Foto, mee ech Foto. sinn awer nach, Scheiß. sinn awer nach Zweete. Se haten Triple Reds an ech krut se halt allen 3 of. Ja, si hunn iergendwéi mega Chance mat den Triple Reds. Pass op, do ass eng Bomm. Ja, Okay, kee dat ass direkt Problem. explodéiert. Ech wollt se einfach eigentlech erausschéissen, mee et ass just um Rand hänke bliwwen. Ja, et deet mer leed, ech krut keng Déngens. Du kanns awer meng ech och scho Blue shellen. Nee, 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 Oh! Oh, deen ass sauer. Si hunn alleguer Items krut. Misst awer fir Top 2 do Top goen, 2 ne? ass awer guer, gell? Ja, okay, gutt. Ach, Ja, Dreck! war elo nach knapp gi mat den Triple Reds a mat dem Schock. Ei, ei, ei. Ja, do si gutt Punkte gewiescht. Wichteg Punkte. Ze drénken. Uh, dat war eng ganz schlecht. Fir an der MKU ze wielen. I don't give a fuck. A leschter Zäit hunn ech bei den CVs gemierkt, datt ech aus Nervositéit immens vill drénken. Oh, alles mir hoffentlech net Babypark. Oh Gott, net Vulkan. Oh. Ja. Lo halen se mat hirer Frëndlechkeet rëm op. Mm. Top 2? Nee, Vulkan. Hm, Gëtt och de Vul. Nee, menge net. Nee. Gott sei Dank. Ja. De Problem am Vulkan ass einfach dee leschte Shortcut. Ech meng, ech krut deen a mengem Liewen zwee oder dräimol hin. Ja, Ah, dee groussen do, deen huelen ech net. Ass ze geféierlech. Ze risky. Ja. Du weess einfach net, wou s du hifléie muss. Mm. Mee dofir gëtt et TT, hahaha. Hehehe. Et misst et misst een d'Spill allgemeng e bësse méi spillen, also zumindest ech. Ech huelen de lénke Wee, riets ass mer ze geféierlech. Lénks schwul an sou. Dozou soen ech einfach mol näischt. Ja. Ja, ech, ech, ech dierf sou Witzer maachen, okay? Ech si betraff. Sinn op 3. Ja, ech sparen de Schrumm fir de Shortcut. Ech hätt eng Bomm am Prinzip. Äh, am Prinzip kanns du. Oh Gott, da kënnt eng aner Bomm ugeflunn. Ech leeën se an d'Kéier. Oh, what? Ah, dat war en Horn. Top 3, Top 4. LOL! Nice. Ech, an ech Oh, hunn da eng mobben Hup. ech si nach e bëssen hei. Ech hunn eng Hup. Net. Okay. Soss bremst eng Kaf. Na, déi si bëssen ze wäit fort fir mat der Hup, well soss. Et ass nämlech keng Garantie, datt ech déi treffen, wann déi esou no vir kënnt, well do sinn ech schlecht dran. Ech hunn zwou Watts op der 4. Du hues eng Bomm kriss, oder? Ja. Hab gesinn, ja. Jo, mee op. Ech probéieren se an d'Lach ze schéissen. Nee, behal se einfach, behal se einfach. Soll ech se halen? Jo, ech si jo hannert der. An den Daniel ass och hannert der. Also net fir Superhorn iergendwéi kucken. Mir kënnen eis jo nach mam per Wandschiet boosten. Jo, hunn ech och grad gemat. Wat mam Wandschiet? Mir sollte vläicht net allen zwee de rietse Wee fueren. Ech kucke mol e Schock Hues du ze iwwerlieft? kréien. Nee, du hues net iwwerlieft. Ech si lo zwee. Sorry. Et ass op 4 ass ee vun hinnen. Ah, pass op, ech zéie laanscht, well dat ass méi safe mat der Blue. Ja, ja, nee, dat ass ok. Ok, ech hunn en erwëscht, ech hunn erofgeschoss. Sinn op Oh, der dat ass eng 4. Hup, dat ass geil. Fuck, ok, lescht, keen neit lescht Item. Ok, ech war si. Oh, ech kann nach Plaze gutt man. Oh mäi Gott, nein. Dat ass Top 3. Ech gi gemobbt. Top 4? Oh, nee, dat net. Ech gouf iwwerholl vun sinn hunn zwee Stéck de Short Shortcut gezunn an ech krut awer just een opgehalen. Mee dat do wäert awer elo den Ausglach sinn, mengen ech. Sou lues awer sécher. Oh. Ech weess net, mir hunn der 3. Mee si hunn halt een dee fort zitt an een deen hannen ass. Vun dohier, ech weess net. Also virum Wippelweg waren 30 Punkten Differenz. Oh. Ech weess net. Okay, dann, dann net. Ech mengen mir hunn héchstens 5 Punkte gewonnen. Ja. Diskodrom? Äh, ech hunn Hafenstadt. Ech hunn den Marius Piste vun der Wii U Ja, gewonnen. ech hunn och Marius Piste. Oh, déi mussen awer krass nodenken. Also ech mengen, déi hunn awer elo e bëssen Angscht. Ja. Entweder, ja. Entweder dat oder hinne sinn d'Strecken ausgaangen. Well Vulkankoll ass nach net dru komm, ne? Ja, Bowser City och nach net. Nee, dat do ass eng, mat där kann ee liewen. Ja. Ja, ech net, ech fuere guer net gären Disco, ech weess net wisou. Also de véierten ass ee vun hinnen. Mengs Iften? An deem Getümmel. Mengs Iften ass ee vun hinnen? Ech hunn ech hunn nach seng seng Green Shell grad ofgeschoss. Ah ja okay okay wait am letzten okay. Ech krut och just eng Banann, dat gëtt et dach net. Dat ass jo kee gréng gefuer, oder? Äh dach. Okay. Ech net. Okay, ech hunn ee vun hinne lo scho mol gemobbt. Ah sou, mir sinn Top 3. Ja, Top 3. Déi Red Oh freck, hä wat mécht déi Red Lo dann net, do? lo net. Ech hunn, ech hunn d'drëtt Plaz verluer. Sinn hannert der Chris. Yes. Exo, ne? Ja, ja, ja. Ech hunn eng, eng Red Shell, mee ech traue mech net se anzesetzen, well déi Ech kann fuere all Moment gréng, anescht ech fuere kommen. gréng, da kann ech meng Bomm asetzen. Dee fiert iwwer eng Banann geschitt näischt, man. Ween ass Daniel, 6? kanns du iergendeppes géint deen ausriichten? Oh Gott, Feier! Ja, ech hunn eng oder zwou Schléck no vir geheit, ex aus Lol, an du hues aus de Chris Versehen. getraff. Ja, natierlech. Ween ass dann do bei Oh, mir elo an dat der klengt Géigend? Ah staark. hien. Tschö, ech wëll net! Äh, Daniel, du bass 3, ne? Nee, ech sinn 3. Äh, wéi, dann hu mer jo eng Top, oder? Nee, Jo, si sinn Éischten. Okay. Sinn Éischten. Also wann een eng Blue huet, kann se gäre schéissen. Ech krut grad keen Item, ech krut virun der Nues ewech geklaut. Ech huel gréng. Sou deen vun hinnen huet d'Geescht agesat. Ja, e krut 3 gréng, 3 Banane vu mir. Oh, ech ginn nach weider gewetschelt. Dat kënne der net sinn, ech sinn nach op der leschter Plaz. Hie leckt bei mir grad wéi hell, also. Ja, kanns du. Ech hu Schock, ech hu Schock. Ja. Ja, mir si, mir sinn quasi am Zil, mir sinn am Zil. Ja. Nice. Nice, dat do ass eng gutt Course rëm. Ech kriss nach Gold, Mario. Nee, ech hu just eng Plaz gutt gemaach, ech war op der 9. Jo, mee een hätt dech vläicht kéinte kréien, vun dohier. Ja, okay, dat stëmmt. Ah, tschö. Sou knapp dee Match do ass, Chris, geet kënnt op all Punkt un, ne? Soen dat just. Ja. Hei ass d'Resultat virun Discodrom. Ja, mir kommen ëmmer méi no. Oh, Dreck. Ech hunn nach hei um Lafen déi lescht Ronn dowéinst. Wär ee bereet fir Mute City? Nee. Dann wier ech awer beim Marius Piste. Ah nee, bitte net, bitte net. Sonneflug, ah, Sonneflug. Ja, dann komm mir, dann komm mir loossen eis mol Zäit. Lass, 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 lass iwwerleeën, jo. Deet mer leed, ech hu scho Marius Piste gepickt direkt am Ufank, tut mer leed. Wario Abfahrt, oder? Ach. Partystraße. Soss Mario Kart Stadion an sou Saachen. Okay, dann déi. Mario Kart Stadion, jo. Deet mer leed falls Maros Piste gepickt gëtt. Ja déi geet och nach. Ah ech hoffe just net Vulkan gerollen. Ah dat gëtt et Ah dat do gëtt et zwar. Ja. Fuck. Egal, ass näischt riwwer. Let's go. Wat feelen? Feele bestëmmt nëmmen nach 5 Punkten oder sou. Oder 7 bestëmmt. Boah Simon, du hues mech gewollt, du Drecksack. Du hues lo profitéiert, well ech op dëser Streck souvill Pech hat. Ja, ja. Ech hu just drop gewaart. Ja, Geet ja. mir just, geet mir just drëm, dass ech dee Beschte sinn. De Rescht ass mir egal. You wanna be the very best. Oh mäi Gott. Gott. Ech fuere uewe laanscht, also. Dat net Ech gi dee mer do, blöse ech gi Wee. mer do, nee, jo, mee ech gi mer do keng Sich. Oh, ech krut nach ëmmer keen An ech gouf Item. trotzdem getraff. Hm. Ween ass de leschten? Also si sinn alleguerte gutt vir. Nee. Ah, ech si scho mol zwee. Ech war scho mol zwee. Oh. Mécht ech do mat der Piranha krut. Ech hunn Triple Reds op 5. Ech hu Zu wäit Blue Shell, all, schéiss oder? direkt Ja, okay, fort, du direkt kanns. fort Blue Shell. Ween Ja, ass ça va. 3? Si, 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 si. Kënnt Dir 4 Plaze gutt maachen? Ech sinn op 3. Okay, setz déi Platz lo net an, okay. Oh. Ech hu mech verdrift, Schäissdreck. Okay, ab lo kanns de. Ja, ech hunn se scho laang agesat, dass se An hoffentlech ech si fort rëm ass. unsichtbar, lul. Oh! Boah, ech hu 6er Reds, what the fuck. Op Lol. enger An ech kann Plaz. se net asetzen, ech si lescht. Oh mäi Gott. Ech krut e Blue Bar. Äh, Blue Shell fir zweet, lol. Lol, du bass Nice. zimmlech wäit vir. Oh! Hunn ech dech getraff mam Schläer? Nee, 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 nee. Zu den Ja, anderen, schade. vun, vun hinnen huet mech mat enger Wetschel ofgeschoss. Äh, Daniel, kanns du e bësse méi lues Oh, maachen? dat gëtt et der net. Ech wëll Mir mat hunn deem zweemol Sprénger Triple do. Reds op 9 an op Wéi? 8. Mir hunn zweemol Triple Reds op 9 an op. Ah, dat hätt net däerften geschéien. Das ass gelaf. Fir mech op jeden Fall mol. Ech hu Schock. Obwohl, Ech hu ech Schock. hu Kugel, ech hu Kugelwilli, ech hu Kugelwilli. Okay, okay, okay. So mal, wann Ähm, ech kann. Na, Nee, Schock, waart, waart na, nach, Schock waart nach. lo. Wart, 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 Si wart. si gläich am Waart nach. Ziel. Si si wierklech schon am Ziel. Ech, ech hunn en net agesat. Ah, ja, sorry. Fuck. Ja. Oh, ech hunn nach eng Blue. Déi trëfft Oh mech. mäi Gott, déi, déi Streck ass RIP, Mann. Ja, do Top mar, 4, do mengen ech. versaut. Ah, se missten direkt asetzen. Si waren bal am Ja, Ziel, gell? dat Ja, ja, hat, ech hunn dat gesinn. Geescht war, dat huet een dee war Oh. dat. Ja, ja, mee den Dennis huet dunn am Oh. Ziel Dat ass halt. RIP. Ja, ja. Ech hat halt drop gewaart, dass ee géing soen, jo, lo kanns de. Mee Well, dann, da waren si am Ziel an de Schock wär komm, dat hätt näischt ja, ja. bruecht. Mir hate Ja, 4 wat Punkte fir. Differenz virdrun. Ja, Oh. Okay. Ah, Dat das ass, kënnt dat ass kënnt eng gelaf. Streck. Ja, ja, et kënnt nach eng. Scheiss. Hm. Oh, wat fir elo fir eng Merd. Was huele mer? Mir sinn all bei Mario Kart Stadion. Ah, du war scheiß, Mann, déi Streck. Misst mer bal eng Top 5 kréie, gell? Ja. Ja, Da ich bréngt mengen, et, da bréngt et da nach geet net näischt. méi duer. Nee, nee, nee. Well mir elo grad eng Ass Top dat do déi allerlescht Course? Ja, Miss, ech mengen. oder? Also, oh freck, oh dat deet wéi. Ja, dat deet richteg wéi. Weess de, wa mir elo eng Top 5 géinge kréien, da géing sech dat mat der Top 5 vun hinnen elo grad ausgläichen. Dann Da hätte mer wäre 4 si nach, verluer. da wäre si nach 4 Punkte vir. Miss. Ja, ech Nee, soen dat sinn jo. der zwou. Zweetlescht. Maja, dann Top 4. Ah, dat ass déi zweetlescht. Zwou Top 5 hei. Let's go. Ach du Scheiss. Weess de wat e gutt Zeechen ass? Ech hu lo grad bei der Vulkangrollen hunn ech den Shortcut gezu krut, dee leschten. Dat heescht mir kréien dat och lo hin. Dann zitts de Triple Items wa jiddereen deen niewent der ass aus denger Equipe ass. Wee war ass hei wee Wario? Nëmmen eis Warioen. Dat sinn nëmmen Also. eis. Ja, no kee Wario. Mm, okay. Och frecks de net. Oh déi. Oh so mol. Oh. Easy, ech hunn eis e bëssen Ofstand verschaf déi lescht. Si sinn hei zu 3 hannen op alle Fall mat mir. Ja. An dee leschten huet och Triple Red, so mol. Was dat fir Schäiss? Oh, ech krut keen Item. Rip me. Oh god damn it. Ech hunn eng Blue. Ja, lass. Ja. Nëmme fort domat, nëmme fort domat. Krut grad op 5 krut ech eng Banann an eng Green Shell. Oh nee! Oh what? Eng Red Ah, op mein Gott. 10. Tut mir leid. Oh, da kënnt eng Red Shell. Pardon. What the fuck? Vergass si net no hannen. Hallo, de Ech Boomerang. ech hunn se no hanne gedréckt, mee dass mat deem schäiss Drift. Komm, ech där. Ech krut mir 3 Red Shell geklaut, dat zwee. Boah, een huet de Shortcut anscheinend net verpasst, okay. Ech krut deen do nach mat der Blue. Ech net. Ähm, 30 Punkten, dat ass verluer. Mm, dat war enker spannend ginn. Der muss just wëssen, wann mer eng Division herno hunn, also eng Season, ähm, wann s du op 20 Punkten, ënner 20 Punkte verléiers, oder genau 20, kanns du nach e Punkt kréien. Ne? Mm. Dowéinst fir elo ze soen, et wär verluer, dann probéiert dat vläicht eng Kéier nach fir e bëssen erëm unzekommen. Ech weess net, wéi déi Course hei ausgaangen ass, se leeft nach emol bäi mir, ne? Ah, dat kéint Relativ liichte Plus ausgeglach. gewiescht si fir eis, mee Relativ ech weess net. ausgeglach. Wat huele mer? Ech hu Partystraße geholl. Ech hunn Rainbow N64. Oh Gott. Oh, si hunn och zimlech dat, wat si Bock drop haten. Wéi vill Punkte gëtt eng Top 5? 12, 10, 8, 6. 8, 7, 6. Bal 30 Punkten, wann net souguer 30 genee. Jo 30. Oder 32. Mir wäerte scho 40 Ofstand hunn. Jo, ka sinn. Mir kounen trotzdem eleng Top 5 einfach nëmme fir eis Éier ze retten. Tja. Ewéi eng WM, hu gutt gekämpft. Jo, also mir wierklech relativ, dat war relativ gutt en Saison. Ass dat bescht Resultat wat mer bis elo haten op der MKJ, ne? Schwätz nach net ze fréi. Mee dat ass déi, also du kriss direkt eng en Item an d'Schnëss. Also ka komme wat wëll, bass direkt fort. An dann huet se eng Red op 10, dat ass da, oh freck. Oh Gott, ja okay gutt, dat ass den. An dee mat der Pflanz steet a geheit mech erof. Ech sinn leschten fir sécher. Alldeegleche Struggle vun der Partystraße bei mir, ech kréien déi Shortcuts net gezunn. Time Trial. Ja. Sécher. Do kënnt eng Red, deen huet rëm eng Red op 9 gehat, also dat ass genial wat déi fir Items hunn. A wat fir e schäiss Mier zéien. Okay, ech gouf grad vun enger Banann getraff, déi duerchsichteg war. Ween ass deen? De Geescht? Ass e vun deene? Oh nee, déi Banann! Ja, ech gouf och virdru vun enger Banann erwëscht, déi ech guer net gesinn hat. Hä? Lol. Jo, genee, Triple Red Shells op der 2 huet dee gezunn. An deen aneren zitt Triple Greens, dee mech. Ech hu Schock. Ech Ma, ma, ech sinn ma, am ma. ech Nee, ech nee, Ma, sinn ma, am ma. sou, sou Blëtz. Ähm, sou Blëtz, genee, sou Stär Nee. gehat. Ja, mir och, Ja, zu mir. zwee. Ja, ja, et war, et war genee opgaangen, well si sinn grad aus dem Stär rauskomm. Ob se dürfen. Oh, nee. Daniel, pass op mat der Red Shell, ne? Ja, ja. Dat ass lescht Ronn. Come on. En 3. Nee, kritt nach de Shortcut. Ja. Ech och. Ech kréien nëmmen. Oder? Nee, ganz vill getraff. Ja, de Schock huet gerett. Wat ze rette war. Okay, Ah, mir mir zwar net. 77 Punkten. Easy. Ja, mir gewonnen. Easy. Das war gut, mir Oh, hatten okay. mir hatten Guck virun mal, allem déi gewannt, wéi vill Punkte déi selwer. 120 Punkte, nee. Ja, ass deen deen Ënnerscheed gemaach huet. Ja. also et war awer net schlecht, mir haten virun allem Dat war déi Differenz, wou mer verluer hu vun deem op mech. den de leschte Grand Prix war lo net esou gutt, mee déi éischt zwee déi ware relativ gutt, mir hu relativ vill éischt Plaze rausgefuer. Jo, mir sinn zréckkomm vun enger Top 4, ne? Also dat, Ja. dat seet schonn alles. Ja, mee mir sinn mir sinn och an enger Top Ja, 4 et war e gudde geklappt. Match, et war e gutt Match. Et war Vulkanrolle, déi huet halt hir de Dénge bruecht. Ja, Mhm. wann, wann déi net gewiescht wier.